mój krótki wiersz czasem się wydłuża. Dłuży, wymyka spod ręki. Więc go przycinam, przeważnie u dołu, rzadziej od góry. Bo w górze jest światło, jest niebo, są chmury. Są kłopoty z końcem. Wiersz nie chce się skończyć. Ciągnie się dalej. Nudzi, marudzi, mnoży słowa, swój koniec odwleka. Co zrobić z tym końcem? Utopić go w ciemności, na modłę Selana? Albo w kokardkę zawiązać, piękną jak motylek? Albo w puentę i tak zostawić na przynętę. No, Michał. No właśnie. Mój krótki wiersz czasem się wydłuża. Dłuży. Wymyka spod ręki. Nudzi, marudzi, ciągnie się dalej. Co zrobić z tym końcem?
utopić go w ciemności? Na modłę Selana? Albo w kokardkę związać piękną jak motylek? Albo w puentę? I tak zostawić na przynętę. Szaleniec zrównoważony. Szaleniec wściekły. Gwałtownik, zdobywca, szaleniec, wściekły, gwałtownik, zdobywca, szaleniec, wściekły, gwałtownik, zdobywca, szaleniec, wściekły, gwałtownik, zdobywca. Siedzi tak cicho nad naparstkiem kawy, w tej kawiarence. Siedzi i duma z przymrużonym okiem. Mógł być mieczem i skrzydłem. Mógł być wodzem zielonych, bogiem czarnych lub białych. Mógł być mieczem i skrzydłem. Mógł być wodzem zielonych, bogiem czarnych lub białych. Mógł być mieczem i skrzydłem. Mógł być wodzem, bogiem czarnych lub białych. Mógł być. Jest jednym ze 100 000 w tej kawiarence. Czy piramidę mam tutaj postawić, obok budki z piwem? Przed najbliższymi muszę się ukrywać. Nie mówię nikomu, że jestem cesarzem, męczennikiem, świętym. W tej kawiarence zapłacę, wyjdę. Wysadziłem stolicę w powietrze. I na stoliku nie drgnęła szklanka. Thank you.
Staffa. Staw. Krzywda. Mój mądry piesek przeżył swe krótkie życie, nie wiedząc nawet, że świat jest zagadką. Tadeusz Różewicz. Krzywda. Nie wiem, czyj jest ten piesek, z którym się spotykam od lat na ulicy Januszowickiej. Nie wiem, czy ten piesek jest mądry, czy głupi. Widzę, jak kulejąc zbliża się do końca krótkiego psiego życia. Nie wiem, jak ten piesek się wabi, więc mówię do niego: piesku. Patrzy na mnie i nie wie, że odejdę, wiedząc, że świat jest zagadką, łamigłówką wymyśloną przez kogoś, kto stworzył pieska, mnie i siebie. Leopold Staff, Królestwo. Hej, Królestwo, za konia! Wołamy wówczas dopiero, gdy już nie mamy królestwa. Tadeusz Różewicz, Królestwo. Nie miałem w życiu królestwa ani konia. Trudno mi zrozumieć słynne wołanie: hej, królestwo za konia. Moim hobby są spacery, ale mam odciski. Krzyczę więc: hej, królestwo za wygodne buty.
Możliwe. Chodzę tak długo tymi ulicami. Tak długo krążę między domami, dworcami, barami. Tak długo chodzę pod ścianami, bo myślę, że zgubię siebie. Drobnymi ogłoszeniami, ideami, szyldami. Może na ławce, albo w wagonie. Albo w poczekalni podrzucę tego noworodka w pudełku po kapeluszach i ucieknę. Tu był drogowskaz. Płytko, prędzej, płytko, prędzej, płytko, prędzej, płytko, prędzej! Powiedział. Niestety duszy nie ma. Dusza wyszła.
zaśmiała się młoda kelnerka. Była tak zbudowana, że można z nią było stworzyć bez duszy nowego człowieka. Ona ma zadek sklepiony piękniej niż kopuła tej słynnej katedry. Cudowne naczynie, chwilowo zamknięte. Poprzednie pokolenia i teraz trzeba żyć, jak kto może, płytko, prędzej. Let's go.